Witajcie moi roztomili. No niestety pan prezydent nie jest, pogodą o prezydencie Rzeczpospolitej, nie jest prezydentem, który to przede wszystkim Polska, przede wszystkim Rzeczpospolita, przede wszystkim obywatele Rzeczpospolitej. A powiem skąd to biera, bo podpisał ustawa, że Ukraińcy mogą dostawać Kindergeld. I wcale tych dzieci nie muszą tutaj mieć. Nie muszą tych dzieci do szkoły posyłać i wcale nie muszą tutaj robić. Powiem, że tak swojego żywobycia. Za komuny, ty pierwszy, a właściwie za realnego socjalizmu, jak to gadali, ja pojechał do roboty do richtig fajnych Niemiec. No jak się robił u Bauera na Weinleise, to normalnie płacił mi za godzinę i nie miałem żadnych, że tak powiem, ubezpieczeń. No tak jak to u Bauera. Nieźle zarobił, ale tam ino jest robota na sezon. Po sezonie znowu chce robota za fachowca, dokładnie za hydraulika i tam jak robią po budowach. Na tych budowach zarobią dobry geld. Tak jak mi to uświadomił mój kamrat z Losburga, który mieszkał niedaleko mnie, że on tam jest obywatel niemiecki, ma familię, ma ten, a zarobią mniej. No ale on robił pod dachem, on robił w ciepełku, a mnie czasami piździło. No my padło, a wiele dostawał Kindergeldu. Ja padłem, bo obejrzyj się na moim loncetli. On padło, nie masz Kindergeldu, a masz dwoje dzieci. Twoje bajtle są, że z domu przyjeżdżają sam czasami do familii. No to masz dwójka, czemu ci po prostu nie płacą tego Kindergeldu? Ja padłem, nie wiem. No i poszliby do Amtu. I Amcie powiedzieli tak. Panoczku, jakby wasze bajtle byli tutaj, łazili tutaj do szkoły, to byście dostali na nich Kindergeld. A że wasze bajtle są przy waszej kobiecie w Rzeczypospolitej, to wam się Kindergeld nie należy. Mimo że płacicie AOK, mimo że płacicie ZUS, mimo że wszystko legalnie płacicie, to możecie dostać potem z tego pensję, możecie się liczyć, aby to z czego przyszło, póki tu robicie. Ale Kindergeld wam się nie należy. A tam w tym Kindergeld był dość znaczący. A jak się ma jeszcze bajtli, to się dostawało dodatek do mieszkania. Także ja jest przeciwny, żeby dawać Kindergeld obcokrajowcom, obojętnie skąd są. Chyba że te bajtle są na terenie Rzeczpospolitej, łażą do szkoły, uczą się polskiego i jest nadzieja, że będą obywatelami lojalnymi wobec państwa, które się nazywa Rzeczpospolita Polska, a nie które będą lojalni wobec państwa, które może przestać być naszym sojusznikiem. No to do już zaś, niech mu się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej z pomboczkiem.